Obat herbal mengatasi masuk angin dan batuk pilek. Nah, ini tolak angin dan madu. Tata caranya, pertama-tama masukkan tolak angin ke dalam gelas. Seperti ini. Masukkan semua. Lalu madunya ditambahkan ke dalam gelas bersama tolak angin. Seperti ini. Cukup. Lalu ditambahkan dengan air hangat seperti ini. Sedikit saja, tinggal diaduk lalu minum. Cukup. Sekian, terima kasih.